I'm a member of Marx 21, DECIP's sister organization in the Spanish state, and one of the spokespeople of Unite Against Fascism and Racism in Catalonia. Açılıştaki sunuş için çok teşekkür ederim. Büyük ihtimalle söylenildi ama ben yine de kendimi tanıtayım. Ben Marx 21 ve Katalonya'daki faşizm ve ırkçılığa karşı birlik üyesiyim ve bunun esas konuşmacılarından birisiyim. And so Unite Against Fascism and Racism is a united front that we started about 10 years ago against a fascist party at that time. USFR diyeceğim kısaca. Her seferinde çevirmekte zorlanıyorum. USFR içinde olduğum organizasyon bir Birleşik Cephe. Bundan yaklaşık 10 sene önce yükselmekte olan faşist partiye karşı kurulmuş bir cephe bu. And we defeated that fascist party, and now we're working against Vox, the far-right party, and also against Islamophobia and against racism in general. Ve o zamanlar yükselişte olan faşist partiyi yenmeyi başardık. Bugünse yükselişte olan başka bir aşırı sağ parti olan Vox'a karşı mücadele ediyoruz ve aynı zamanda İslamofobi ve ırkçılığı geriletmek için kampanya yapıyoruz. What I want to do today is talk about the question of racism, borders, and fascism and the far right. Bugün konuşmak istediğim şeyler başlıca göçmenler, sınırlar ve faşist tehditle alakalı olacak. And then about how we build movements against those things and specifically building the United Front. Ve elbette bütün bunlara karşı nasıl bir hareket öreriz, özel olarak da nasıl birleşik bir cephe örebiliriz, örgütleyebiliriz meselesi üzerine duracağım. And as I'll explain, from a Marxist perspective, racism, frontiers, and fascism all come from capitalism. Şüphesiz Marksist bir perspektiften baktığımızda ırkçılık da, sınırlar da, göçmenlik de hepsi kapitalizmden kaynaklanan şeyler. But if we want to build real movements that can change things in the world, we have to build a united front with working with people that don't share our general politics. Ama birleşik bir cephe örmek istiyorsak, bu durumu gerçekten değiştirebilecek güçte ve kapsamda bir cephe örmek istiyorsak, bizim siyasi fikirlerimizi paylaşmayan insanlarla beraber çalışabilmemiz gerekir. Okay, so first talk about racism. Öncelikle ırkçılıktan bahsedeyim. And the first point is racism is not something natural and it's not something eternal. It's something that arose at the beginning of capitalism. Öncelikle ırkçılık ne doğal bir şey ne de sonsuz, sonu gelmeyecek, devamlı karşımıza çıkacak bir şey. Aslında çok basitçe kapitalizmin başlangıcıyla beraber ortaya çıktığını izleyebildiğimiz bir şey. So, for example, in ancient societies, like in ancient Rome, there were emperors that would be called black now. Örneğin Roma'da yani yönetici pozisyonda siyah insanlar vardı. But more in general, in ancient slave societies and feudalism, nobody said everybody was equal. So there was no need for a racist argument to say some people are equal and some people are not equal. Elbette köleci toplumlarda veya eski feodal toplumlarda kimse herkesin eşit olduğunu filan iddia etmiyordu. Toplumun birbiriyle eşit olan bazı kesimleri vardı. Başka kesimleri ise eşit değillerdi elbette. But when the bourgeoisie started to rise against feudalism, they used arguments of equality against the old system. Ama burjuvazi yeni bir sınıf olarak yükselişe geçtiği dönemde gerçekten eşitlikle ilgili tartışmalar yapmaya, eşitlik argümanını kullanmaya başladılar eski sisteme karşı. But an important part of the beginnings of capitalism was the slave trade to America, and so
racism arose as a justification of that slave trade, saying that black people are not fully human and therefore don't deserve that equality. Ama aynı zamanda kapitalizmin özellikle erken döneminden önemli unsurlarından birisi Amerika kıtasına yapılan köle ticaretiydi ve ırkçılıkta tamamen bunun meşrulaştırılması ihtiyacına cevap olarak ortaya çıkmış bir şeydi. Çünkü insan gibi davranılmayan, satılabilen insanların olduğunu söylemek için onların tam insan olmadıklarını veya insan olmadıklarını iddia edebilmek gerekir. So racism wasn't a response to racial differences. The whole idea of race was produced by racism. Yani buradan şu sonucu çıkarmalıyız. Irkçılık var olan bir takım farklılıklara cevaben bunları tarif etmek için üretilmiş bir fikir değil. Irk fikri zaten tam tersi. Bu ayrımı üretebilmek için ortaya konmuş suni bir kavram. And also in the debates we have now about Islamophobia, one of the typical arguments is to say Islamophobia is not racism because Muslims are not a race. Well, races don't exist. Racism exists. Yani burada tabii ki şuna da değinmiş oluyoruz dolaylı olarak. İslamofobi tartışmasında bilhassa İslamofobinin ırkçılık olmadığı çünkü İslam'ın bir ırk olmadığı türünden itirazlar sıkça karşımıza çıkıyor. Ama bu aslında boş bir itiraz çünkü ırk diye bir şey zaten aslında yok. Irkçılık diye bir şey var. Okay, so racism arose to justify the slave trade, but now it's a central part of capitalism in terms of dividing the working class. Yani bahsettiğimiz gibi ırkçılık belki bugün var olmayan en azından o günkü çapta var olmayan köle ticareti sırasında ve bunun meşrulaştırılması için ortaya çıkmış bir şey. Ama bugün hala olduğu yerde duruyor ve bugünkü esas işlevi işçi sınıfını bölebilmek. So for example, in the 19th century, Marx and Engels talked about how the division between English and Irish workers in Britain was the secret of the weakness of the working class in Britain. Örneğin 19. yüzyılda Marx ve Engels İngiltere'deki İrlandalı işçiler ve İngiliz işçiler arasındaki ayrımdan çok sıklıkla bahsediyorlardı ve buradaki ayrımın işçi sınıfının güçsüzlüğünün esas sebebi olduğunu söylüyorlardı. And also, in fact, Irish people in Britain suffered racism. So racism isn't only about the color of the skin. Ve elbette şunu da söylemek lazım. İrlandalılar o dönemki İrlandalılar ciddi şekilde ırkçılığa maruz kalıyorlardı. Buradan da anlayacağımız şu, ırkçılık sadece ten rengiyle ilgili bir şey değil. Some people on the left, basically the Stalinist left, say that the important thing is class struggle and that fighting racism or other forms of oppression is a sort of distraction. Solun belli kesimleri aslında adını koymak gerekirse ekseriyetle Stalinist sol birçok zaman esas meselenin sınıf mücadelesi olduğunu doğrudan iş yerindeki sınıf mücadelesi haricindeki diğer mücadelelerin örneğin ırkçılıkla mücadele etmenin esas amaçtan bizi saptıracağını iddia ederler. And of course class struggle is very important, but class unity is impossible unless we fight every form of oppression. Şüphesiz sınıf mücadelesi çok önemli ama sınıf içerisindeki bölünmelerle mücadele etmezsek hiçbir zaman kendi adına mücadele edebilecek büyüklükte bir sınıf hareketini hayal etmemiz bile mümkün olmaz. There's a very important point that Lenin made. He said revolutionaries have to be the tribunes of the oppressed. If they only talk about economic issues, they're just trade unionists. Lenin'in bu konuda çok önemli bir vurgusu var. Devrimciler her zaman ezilenlerin yanında olmalıdır. Eğer sadece ekonomik meselelerden bahsediyorlarsa devrimci değil, sendikacıdırlar. Okay, so one
very important element of racism today in many parts of the world is racism against migrants and the closing of borders. So that's what I wanted to talk about now. Günümüzde ırkçılığın en önemli unsurlarından birisi aslında göçmenlere yönelik ırkçılık ve bununla bağlantılı olarak sınırların sıklaştırılması, militarize edilmesiyle ilgili talepler. Şimdi bundan bahsetmek istiyorum biraz. So it's very important to understand that the modern state, the nation state, is also a product of capitalism and at the same time as racism, more or less. Bir şeyi anlamak çok önemli. Çağdaş anlamıyla devlet dediğimiz, ulus devlet dediğimiz şey tümüyle kapitalizmin ürünü bir şey ve aslında 3 aşağı 5 yukarı bununla alakalı olarak ırkçılık da yine aynı şekilde kapitalizmin ürünü. There's a very important book by a man called Benedict Anderson called Imagined Communities. Benedict Anderson diye bir adamın yazdığı çok önemli bir kitap var. Bu kitabın ismi Hayali Topluluklar. And he talks about how the idea of a nation, that people who live 1,000 or 2,000 kilometers apart and have never met and will never meet have to be brought to feel they're part of the same nation and have something in common against other people who are not part of that nation. Ve şundan bahsediyor. Yani aralarında binlerce kilometre olan, birbirlerini hiçbir zaman görmemiş, belki de görmeyecek olan insanların bir ulus tahayyülü etrafında bir birlik olarak tarif edilmesi ve sadece ulusun dışında olduğu söylenildiği için aynı derecede uzak başka insanlarla paylaşmadıkları bir şey olduğu iddiası. And so the modern nation state really only starts in the 17th century with the first bourgeois republic in Holland, and then extends in the 19th century. Aslında bildiğimiz anlamıyla ulus devletin ilk örneğinden bahsedebileceğimiz dönem 17. yüzyıl ilk Hollanda'daki ilk burjuva devletiyle başlıyor ve tabii ki 19. yüzyıla doğru yayılmaya başlayan bir konsept oluyor bu. And also at the end of the 19th century, the imperialist powers of Europe start dividing Africa into colonies with borders that they just draw on a map. Ve elbette 19. yüzyılın sonlarında Afrika'da sömürgeci güçler bu kıtayı paylaşabilmek için haritaları bölüyorlar. Resmen cetvelle kesilmiş bir şekilde planlamayla bölünmüş alanlar bunlar aslında. And also at this time, at the end of the 19th century, is when you have the first controls on immigration, in that case in the United States. Yine aynı şekilde 19. yüzyılın sonu göç kontrolü dediğimiz şeyin de ilk defa görüldüğü dönem tabii ki bilhassa Amerika Birleşik Devletleri'ni kastediyoruz burada. And one of the first examples in Europe was in Britain in 1905, the Aliens Act that was aimed to limit migration by Jews from Eastern Europe going to Britain. Avrupa'da ilk gördüğümüz örnekleri ise 20. yüzyılın başında kesin tabirle 1905 senesinde İngiltere'de gördüğümüz bir yabancılar yasası özellikle de Doğu Avrupa'dan gelen Yahudilerin göçünün engellenmesi için. And it was obviously a racist, anti-Semitic law, but it also had a class element because the law only applied to third-class passengers on big ships. Şüphesiz ırkçı ve antisemit bir yasa bu ama aynı zamanda bir sınıf nüvesi de içeriyor. Çünkü aslında büyük gemilerde sadece 3. sınıf yolcuları hedef alan bir yasaydı bu. So that should make it clear that the defense of national frontiers against migrants is in itself racist and part of capitalism, and it can't be part of any coherent left position. Buradan çıkarmamız sonuç basitçe şudur ki ulusal sınırların savunusu ve şeylere karşı üretilen söylem içkin bir şekilde ırkçıdır ve kapitalizmin bir parçasıdır ve hiçbir koşulda tutarlı bir sol pozisyonun argümanı olamaz.
And so the hardening of borders that's happening now, almost all around the world, from America to Europe, and even in South Africa, they're trying to close the borders to migrants from other places in South Africa. That hardening of the borders can only be understood in the context of the crisis of capitalism, but also of the rise of the far right. Yani bugünkü sınırların sıkılaştırılması eğilimi özellikle Amerika'da ve aslında dünyanın pek çok yerinde, Güney Afrika'da bile sınırların sıkılaştırıldığını görüyoruz. Bu ancak kapitalizmin krizi bağlamında anlaşılabilir ama aynı zamanda da yükselen aşırı sağın da bir sonucu olarak görülmeli. Okay, so now... Evet, şimdi aşırı sağdan bahsedeceğim. Here, it's important to see that the far right, even in Europe, is not one monolithic block. It includes many different elements. Bir kere şunu anlamak önemli. Sırf tek başına Avrupa'da bile aşırı sağa böyle tek bir monolitik bir blok olarak anlamak, görmek doğru olmaz. İçinde bir sürü farklı unsur var bunun. So it goes from just the right wing of the conservative parties, and these are parties that just want to manage the existing system. They're racist and they're sexist, but they're just part of the existing system. Bir tarafta bir kere var olan muhafazakar partilerin sağ kanatları var. Bunlar aynı şekilde cinsiyetçi ve ırkçı gruplar ama var olan sistemi korumak esas hedefleri. And then you have the real fascists that want to build a movement to overthrow bourgeois democracy completely and impose a sort of dictatorship that has no democratic rights at all. Öbür uçtaysa faşist hareketler var. Bunlar tümüyle var olan burjuva demokrasilerini ortadan kaldırmak ve hiçbir şekilde demokrasiyle ilgisi olmayan diktatörlükler kurmak üzerine hedefleri. So one of the terms that the fascists themselves use is national revolutionaries. So it's obviously a right-wing revolution, not a left-wing revolution, but they do want to build a movement to overturn the system, not to simply manage the system. Faşistlerin kullanmayı sevdikleri kavramlardan birisi devrimci milliyetçi olarak tanımlamaları kendilerini. Yani buradan anlayacağımız şey elbette burada kastedilen bir sol devrim değil, bir sağ kanat bir devrim. Ama var olan sistemi yönetmek, evirip çevirmek ve korumak değil, yeni bir sisteme geçiş ima ediliyor burada elbette. And then in between the conservatives that just want to manage the system and the fascists that, at least in rhetoric, want to overthrow it, there's a far right, populist far right that's not just managing the system but not building a movement to overthrow it. Bu ikisinin arasında yani muhafazakar partilerin sağ kanatları ve en azından söylem düzeyinde de olsa sistemi yıkmak istediğini söyleyen faşistlerin arasında görebileceğimiz bir de popülist aşırı sağ hareketler var. Bunlar ne sistemi sürdürmek ve korumayı hedeflediklerini söylüyorlar. Ama bir taraftan faşistler gibi büyük hareketler inşa etmek gibi bir projeksiyonları da yok. So examples of fascism could be like the neo-Nazis in Greece, or also the National Front in France, that is a fascist party but with a suit and a respectable image. Mesela bugünkü faşist hareketlere bazı örnekler işte Yunanistan'daki neonaziler veya Fransa'daki ulusal cephe gösterilebilir. Bunlar aslında geleneksel faşist partiler ama takım elbiseli çağdaş görünümlü liderleri olan partiler. So despite their differences, they're all trying to build a movement to change things fundamentally. Bunların aralarındaki farklar ne olursa olsun bunların hepsi kitle hareketleri inşa etmeye çalışıyorlar. Meseleyi kökten değiştirebilecek hareketler inşa etmeye çalışıyorlar. But then there's what I said, the populist far right would be like Geert Wilders in Holland,
And right now, the AfD in Germany or Vox in Spain, that is more to the right than the Conservatives, but are not building a movement on the street to overthrow bourgeois democracy. Bir taraftan da Almanya'daki AfD gibi, İspanya'daki Vox gibi popülist aşırı sağ hareketler var. Bunlar muhafazakar partilerin sağ kanatlarından daha sağda duran partiler ama sokak hareketi inşa etmeye çalışmıyorlar sistemi yıkmak için. So it's important to see these differences, different elements of the right and the far right, but also to see that they are not firm separations. So they can support each other, and also some sections can go from one thing to another. Bunların arasındaki farkları görmek önemli olduğu gibi bu ayrımların net çizgiler olmadığını bilmek de gerekiyor. Bunlar birbirlerine zaman zaman destek olabilecekleri gibi bunların içerisindeki irili ufaklı kesimler bir kısımdan, yani bir hareketten öbürüne transfer olabiliyor. So, for example, in Germany, the AfD was a split from the Conservative Party to become a far-right populist racist party, and now the AfD has a fascist section inside that can maybe become majority, and then it will be a really fascist party. Buna örnek olarak şu verilebilir. Örneğin AfD aslında Almanya'daki muhafazakar partiden kopan bir grubun kurduğu bir partiydi. Ama bugün bir taraftan da şunu gözlemliyoruz. AfD'nin içerisinde de şu anda bir faşist klik oluşuyor ve bu zamanla AfD'nin bir faşist harekete dönüşmesi anlamına gelebilir. Or in the Spanish state, Vox was a split to the right from the Conservative Party, the popular party they called the PP, and now Vox has some fascists and neo-Nazis inside it, but we'll have to see which way it goes. Aynı şekilde aslında İspanya devletindeki Vox da muhafazakar partiden kopma bir hareketti ama bugün içinde daha çok faşist ve neonazi unsurlar görmeye başlıyoruz. Tabii bunun nereye gideceğini zamanla göreceğiz. Okay, and so but talking about the far right is racist, but they're not only racist, and also not all racists are far right. Şunu ifade etmek önemli. Evet, aşırı sağ elbette ırkçı ama aşırı sağ sadece ırkçı değil ve bütün ırkçılar otomatikman aşırı sağ değiller. But the rise of the far right and the rise of racism are very clearly related. Ama elbette ırkçılığın yükselişi ve aşırı sağın yükselişi şüphesiz birbiriyle alakalı. For example, that very early anti-immigration law in Britain in 1905 was partly a result of pressure by something called the British Brothers League, which is a very early far-right movement. Örneğin aslında demin sınırların ve göçmen karşıtı politikaların ortaya çıkışını anlatırken bahsettiğim İngiltere'de 1905'te konulan yabancılar yasası kısmen İngiliz Britanyalı Kardeşler Birliği diye çok erken dönem bir ırkçı aşırı sağ hareketin basıncıyla da ortaya çıkmış bir programdı. And today, the rise of far-right politicians intensifies state racism. For example, in Italy with Salvini when he was in power, it worsened state racism against migrants. Ayrıca bugün bir taraftan aşırı sağ politikacıların yükselişi devletin resmi ırkçılığını da yoğunlaştırıyor. Örneğin iktidarda olduğu dönemde Salvini doğrudan böyle bir etkiye sahipti. But even when they don't have state power, they shift politics towards racism. We can see that with Le Pen in France or with the effect of Vox in the Spanish state. Ama doğrudan iktidarda oldukları, doğrudan devlete hükümet ettikleri dönemler haricinde de siyaseti sağa çekmek gibi bir
etkileri olabiliyor pekala. Bununla İspanya'da Vox'u veya Fransa'da Le Pen'i örnek verebiliriz. And so for that reason, it's essential to combine the struggle against racism with the struggle against the far right. You can't only fight fascism without fighting racism, and you can't really fight racism and for migrant rights without fighting the far right. Bu yüzden ırkçılığa karşı mücadele ve aşırı sağ ve faşizme karşı mücadeleyi mutlaka birleştirmek gerekiyor. Çünkü ırkçılığa karşı mücadele vermeden sadece faşistlerle mücadele etmek tek başına mümkün değil. Ama faşistleri görmezden gelerek, faşistlere karşı mücadele örmeden sadece ırkçılıkla mücadele etmek diye bir şey de söz konusu olamaz. And so it's have to fight state racism and institutional racism, but as I said, you have to see how that can reinforce the far right by making their more racist arguments seem justified, and also the rise of the far right strengthens state racism. Yani devletin sistemik ırkçılığına karşı mücadele etmeliyiz. Ama şunu görmek gerekiyor, yani hem bu ırkçıların meşrulaşmasını besleyen bir şey, hem de faşistlerin yükselişi de şeyi sertleştiren, devletin ırkçı uygulamalarını sertleştiren bir etkiye sahip. Okay, now I want to come on to the part about talking about how we build united struggles against these problems. Şimdi bunlara karşı nasıl birleşik mücadele örgütlenir? Bundan bahsetmek istiyorum biraz. So, faced with the problem of racism and fascism, the left has responded in different ways. I'll talk about three different ways. Irkçılık ve faşizm meselesine karşı sol 3 farklı şekilde cevap verdi. Bunlardan bahsedeceğim şimdi. The first one is simply accommodating to racist far right ideas, opportunism. Birincisi opportunist tepki diyebileceğimiz bir tepkiydi. So they say, well, if workers are worried about migrants, if workers are basically racist, then we as a left have to understand and basically echo that racism so as not to lose support. Bu şöyle bir şekilde buluyor ifadesini. Eğer demek ki işçiler ırkçı fikirleri destekliyorlarsa biz de en azından onların ırkçılığını anlamalıyız ve buna göre politika üretmeliyiz ki onların desteğini kaybetmeyelim. So this is a mad idea, but this was the position of one of the leaders of Die Linke in Germany, Sarah Wagenknecht, who said we have to have a harder line on migration so as not to lose support to the far right. Bu elbette çılgınca bir fikir ama bunun örneklerini örneğin Almanya'da Die Linke'nin liderliğinden Sarah Wagenknecht'in söylemlerinde bulabiliyoruz. Sınır kontrolüyle ilgili daha sert politikalarımız olmalı ki işçilerin oylarını kaybetmeyelim, aşırı sağa kaybetmeyelim. And it's also been a typical policy of the right wing of the Labour Party in Britain, for example. Ayrıca bir taraftan İngiltere İşçi Partisi'nin sağ kanadının da tipik bir politik pozisyonu bu. So that's opportunism. The other problem is sectarianism, where the left basically cuts itself off from the mass of working people. Bu opportunizmdi bahsettiğim problemlerden bir diğeri de sektörlük. Yani solun bir ırkçılığın yayılmasını gerekçe göstererek kitlelerin önemli bir kısmından kendini tamamen koparması. So they say all these problems are caused by capitalism, and so we just explain our Marxist theories about capitalism and the origins of racism and fascism. Bu şöyle bir pozisyon. Bütün bu mesele zaten kapitalizmden çıkıyor biliyoruz. O yüzden biz sadece insanlara bunun Marksist analizini anlatmalıyız ki kapitalizm yok olsun. And of course these theories are important, but they don't offer a real solution to the problems in the world. Tabii ki bu teoriler önemli ama tek başlarına dünyadaki hakiki sorunlara cevap olamıyorlar bazen. And this is where we come to the third option, which I think is the correct one, which is the United Front, to build a movement to fight on concrete issues
and pulling in wider forces at the same time as we still have our own politics. Bu da bizi üçüncü çözüme getirmiş oluyor ki benim doğru olduğunu düşündüğüm seçenek bu, anlamışsınızdır. Bu da bir birleşik cephe kurmak. Hem bir taraftan mümkün olduğu kadar çok insanı bir araya getirecek stratejiler izlemek, ama bir taraftan da kendi siyasi pozisyonumuzu da korumak. And this strategy of the United Front was something that Trotsky defended against the rise of the Nazis in the 1920s and 30s, but it was there in the Bolsheviks and the early years of the Communist International. Bu aslında özellikle Troçki'nin 20'lerde ve 30'larda Nazizmin yükselişine karşı önerdiği bir taktikti. Ama bunu çok daha öncesinde, yüzyılın başlarında Bolşeviklerin içerisinde de görmek mümkün. And the United Front doesn't mean that the revolutionary left stops being revolutionary. Ve birleşik cephe şu demek değil. Yani devrimci sol devrimci olmayı bırakmalıdır demek değil. Nor is it a trick to say just as a way of denouncing reformists because they don't want to be revolutionaries. Veya reformistleri tamamen ifşa etmek demek de değildir, yeterince devrimci olmadıkları için. So a real united front is where objectively revolutionaries and reformists have interests in common, like stopping the Nazis and proposing joint struggles for that joint interest. Birleşik cephe gerçekten reformistlerin ve devrimcilerin ortak bir çıkarı ve hedefi olduğu zaman gerçekleşebilecek. Mesela Nazileri engellemek gibi ve bu hedef doğrultusunda pratik birliktelikler kurmaları demek. And so in Germany in 1929, 1930, 31, Trotsky warned that if the left didn't unite against the Nazis, then the Nazis would smash them all. And he was right, but the left didn't unite. Örneğin Almanya'da özellikle 1930'da ve 1931'de Trotsky şiddetli bir şekilde uyarıyordu. Eğer sol birleşmeyi başaramazsa Nazilerin kazanacağına dair, ve haklı da çıktı çünkü sol birleşmeyi başaramadı. And I think there's a big responsibility here on the Stalinists, on the Communist Party, following orders from Moscow that said that the Social Democrats are the same as the Nazis and we can't unite with them against the Nazis. Burada tabii Stalinistlerin üzerinde çok büyük bir sorumluluk olduğunu da vurgulamak gerekiyor. Çünkü tamamen Moskova'dan emirlerle hareket eden hareketlerdi bunlar ve sosyal demokratların Nazilerden hiçbir farkı yok. Onlarla birleşmenin bu yüzden kabul edilebilir bir tarafı yok dedikleri için. The Social Democrat leaders were terrible as well, but at least they didn't pretend to be revolutionaries. Yani şüphesiz sosyal demokratların liderliği son derece berbattı ama en azından devrimci olma iddiasında değillerdi zaten. So the United Front is something that should be common sense, it should be obvious, but in practice it's often very difficult to carry out. Birleşik cephe fikri tabii ki bir taraftan çok bariz ve anlaşılması kolay bir fikir. Akla ilk gelecek şeylerden birisi, ama bir taraftan da uygulaması oldukça zor bir şey tabii. And in fact, against fascism, it should be easier because even the Social Democrats are clear that the fascists are a problem. The problem is getting them to actually mobilize against them. Aslında bir taraftan faşizmin yükselişinin olduğu koşullardan bahsettiğimizde bir parça daha kolay, çünkü sosyal demokratlar da net bir şekilde faşizmin kötü olduğunda hemfikirler ve böyle ani bir ve şiddetli bir tehdidin ortada oluşu insanları mobilize olmaya iten bir şey. And against racism, it's often even more complicated because, for example, Denmark has announced they're going to expel Syrian refugees, and that's a social democrat government in Denmark. Irkçılık karşıtı mücadele daha geniş anlamıyla ise biraz daha karmaşık bir şey. Çünkü örneğin çok yakın zamanda Danimarka'da hükümet bütün mültecileri sınır dışı edeceğini açıkladı ve bu bir sosyal demokrat hükümet aslında. So
you're not going to have a united front for saying abolish all immigration controls. But even around some aspects of racism, it must be possible to involve social democrats and revolutionaries in fights against specific examples of racism. Yani tüm sınır kontrolleri ortadan kalksın, sınırlar kalksın türünden taleplerle, böyle radikal taleplerle bir birleşik cephe örmek oldukça zor, ama faşizm gibi net bir tehdit etrafında sosyal demokratları ve reformistleri de mobilize etmek mümkün. And these are things that we have to see in practice. So here I'm going to talk about the experience we've had in Catalonia with United Against Fascism and Racism. Bunları elbette pratik içerisinden incelemek lazım. Bu noktada da Katalonya'daki birleşik cephe deneyimimizi anlatmak istiyorum. And so here we started this movement in 2010 against a fascist party, a sort of a Le Pen type fascist party, Platform for Catalonia. Bu hareketi 2010 senesinde başlattık. Esas o dönemki hedefimizdeki güç bir faşist partiydi. Fransa'daki Le Pen vari bir faşist partiydi. Bunun ismi de Katalonya için platform. And we had to have lots of arguments with people who said, oh, don't talk about them, it only gives them publicity. Or they said, all the parties are the same, so let's not talk about this one. Or people who said, well, if you want to fight fascism, you have to fight capitalism. Pek çok türden itirazla karşılaşıyorduk o dönemlerde. Bazısı diyordu ki aman onlardan bahsederek onların reklamını yapmayın. Bazısı diyordu ki ya bütün partiler aynı. Bunları özel bir yere koymak anlamsız. Bir başkası diyordu ki işte faşizmle mücadele etmek istiyorsanız esas kapitalizmle mücadele etmelisiniz. But I should say we started that from activists in our IST group. It was our proposal, but we managed to start building that movement and overcoming those arguments and building that movement. Yani şunu söylemek gerekir. Elbette aslında kendi küçük IST yani Uluslararası Sosyalist Akım çevresinden aktivistlerle kurmaya başladık bu hareketi. Ama zamanla bu tartışmaları kazanmaya ve bunu bir harekete dönüştürmeye başladık. And I wanted to show a graphic, but now it's not working. But there's a graphic that shows. Let's see. Maybe we can make it work. What's the problem? What seems to be? Hang on. I'll try it now if I can share it. Oh, yeah. Yeah. Can you see that? Yes, we can. Right. I'll just explain what this is. It's a graph of the votes, see, here from 2003. Bu grafiği size açıklayayım. Bu şu an görmekte olduğunuz az önce bahsettiğim Faşist Parti'nin oylarının grafiği, artışı görüyorsunuzdur. And then here on the right of the image you have the growth of Unite Against Fascism and Racism. And pardon, go on. And you can see as we grow, the votes, the blue line, the votes for the fascists go down and down, and eventually they collapse. Sağda gördüğünüz bizim hareketimizin yükseliş grafiği herhalde fark etmişsinizdir ki bizim hareketimiz yükseldikçe faşistlerin oyları azalmaya başladı. Ardından da tamamen aslında çöktü bütün destekleri. So in fact, we started Unite Against Fascism in 2010, and we got established really in 2011, and from then on they never won any elections. Yani aslında biz 2010'da başlattık kampanyayı, ama esas olarak oturması, yerleşik bir hal alması 2011'i buldu ve tam olarak o dönemden itibaren görebiliyorsunuzdur ki oyları düşmeye başladı. Bir daha hiçbir zaman hükümet olamadılar. Okay.
After we defeated the fascists in 2015, we started working more against Islamophobia, against anti-migrant racism, and now recently against Vox. Bu tabii ki sadece bir sembolik görünümüydü hareketin etkisinin. Bu hareket zamanla tamamen ortadan kalktı. Daha doğrusu Faşist Parti tamamen ortadan kalktı. Biz de bununla beraber genel anlamıyla ırkçılığa ve İslamofobiye ve göçmen düşmanlığına karşı mücadele etmeye başladık. Ardından da yine esas mücadele ettiğimiz güç Vox haline geldi. And so now, for example, United Against Fascism and Racism is made up of more than 650 organizations, with most of the left parties, unions, neighbors organizations, women's LGBT groups, migrants, Muslim, Roma organizations. Bugün UCFR 650'den fazla örgütten oluşuyor aslında. Bunların çoğu sol partiler, sendikalar, komşuluk dernekleri, kadın ve LGBT hakları örgütleri, göçmen, Müslüman veya Roman dernekleri. This, if you can see the photo. Yes, we can. That's the last demonstration we could have, which was in March 2019. The last big demonstration was the 23rd of March, I think it was. 23rd of March, I think it was. Down the center of Barcelona, about 5,000 people or more. And you can see it was a very wide range of people, all different sorts of movements. Fotoğrafta görüyorsunuzdur. Bu yaptığımız son eylemdi. Mart 2019'da gerçekleşen, yanılmıyorsam 23 Mart'ta gerçekleşen bir eylemdi. 5000 kişilik bir eylem yapmıştık. Yani fotoğraftan da net bir şekilde görebildiğinizi sanıyorum. Çok farklı bir sürü canlı kalabalık bu. For example, here on the second banner behind, we have union leaders, party leaders, and so on as well. Burada ikinci sıradaki dövizlere dikkat ederseniz orada sendika liderlikleri, parti liderlikleri vesaire var. So can you see me? Yeah? Yeah, we do. And so it's a success, but it's not easy. That there are many tensions. For example, 3 years ago in the independence campaign, there was a lot of tension between people who are pro-independence and against Catalan independence, but we managed to maintain unity. Yani gördüğünüz gibi başarılı olduk ama bunun kolay olduğunu söylemek mümkün değil. Örneğin 3 sene önce bağımsızlık tartışmalarının zirvede olduğu dönemde bağımsızlık isteyenlerle isteyenler arasında ciddi gerilimler vardı ama bunları zamanla tartışarak aşmayı ve birliği sağlamayı başardık. And so often in those debates, members of our political group, Marx 21, have an important role in fighting for unity and also fighting for a clear orientation of mobilizing on a broad basis. Bu tartışmaların ortasında aslında yani bizim esas çekirdek grubumuz olan Marx 21'in üyelerinin önemli bir rolü oldu. Birliği korumakta ve aynı zamanda esas hedefin hareket ve eylemlilik olmasını sağlamakta. And another debate, for example, about Islamophobia. Many sections of the left are very confused about. They defend this sort of false secularism, and we are one of the few groups and one of the few tendencies on the left that is very clear on the need to actively oppose. Uzunca süre yaptığımız tartışmalardan bir diğeri de örneğin İslamofobiyle ilgiliydi. Solun önemli bir kısmı İslamofobiyle ilgili ciddi kafa karışıklıkları yaşıyordu. Hala da yaşıyor. Bir tür sahte bir sekülerizm savunuyorlardı. Aslında söylemek gerekir ki bizim grubumuz, hatta bizim akımımız tek bu konuda net pozisyon alabilen akımlardan birisi. And for reasons that are very complicated and not relevant here, we had to start the IST group from more or less zero 4.5 years ago with 3 members. And now we have 3 members in Catalonia. Now we are 25 members in Catalonia.
Ve hani aslında anlatması biraz güç sebeplerle biz ilk 3 sene önce buradaki ISD grubumuzu 0 üyeyle başlatmıştık. Bugün 3 sene sonra 25 üyemiz var. And most of those new members are people we met through Unite Against Fascism and Racism, and some of them leading members in their local groups that joined us because they're against fascism and racism, but they're also interested and they agree with our general politics. Ve bu yeni üyelerin önemli bir kısmı aslında UCFR içerisinde tanıştığımız insanlardı. Bunlar hem evet ırkçılığa ve faşizme karşılardı ama bir taraftan da bizim fikirlerimiz ilgilerini çekiyordu. Daha fazla şey öğrenmek istiyorlardı. But we wouldn't have met them if we hadn't been involved in that campaign that is achieving real concrete things in the real world. Ama önemli olan şu ki eğer kampanya içerisinde yer almasaydık bu insanlarla tanışmayacaktık. Yani kampanya içerisinde yer aldığımız ve somut adımlar atabildiğimiz, somut şeyler kazanabildiğimiz ölçüde insanların güvenini kazanabildik ancak. And of course, Unite Against Fascism and Racism does involve many other activists with all different sorts of political views, generally on the left. Ama tabii ki UCFR bir taraftan her türden bir sürü farklı görüşten aktivisti barındırıyor. Çoğu solda denilebilecek insanlar tabii ki ama bir sürü farklı görüşe sahip insan var. Okay, so just a few points to conclude. Toparlamak adına son birkaç noktaya vurgu yapmak istiyorum. So what I explained about Unite Against Fascism and Racism in Catalonia is one example, and it's not something you can just copy mechanically. Every united movement is different. UCFR deneyiminle ilgili anlattığım şeyler elbette yalnızca bir örnek. Alıp bunları bir şemaya dönüştürüp başka bir yerde başka bir hareketi olduğu gibi uygulamak mümkünmüş anlamı çıkmamalı buradan. But to build a united front against fascism and racism, there will be some arguments that are the same in almost any country. Ama ırkçılığa ve faşizme karşı birleşik cephe örgütlerken karşılaşılacak benzer bazı sorunlarda olduğunu söylemek lazım. And that involves, for example, recognizing that fascism and racism are threats to the majority, to the whole working class, not only to the far left or only to migrants. Mesela anlaşılması gereken önemli şeylerden birisi faşizmin ve ırkçılığın çoğunluğu hedef alan, çoğunluk için tehlikeli bir şey olduğu gerçeği. Sadece aşırı sola, sadece göçmenlere yönelik bir tehdit değil bu. And for that reason, the need to work together against this shared threat without other conditions. Bu yüzden bu paylaştığımız bu ortak tehdide karşı başka koşulları bir kenara bırakıp beraber hareket edebilmeliyiz. And then finally, do I have 2 minutes, 3 minutes? Yeah, go on. Yep. When Trotsky was writing in the 1920s and 30s, he talked about a united front as an agreement between a mass communist party and a mass socialist party, social democratic party. And we're not in that situation now. 20'lerde ve 30'larda Troçki bir birleşik cephe taktiğinden bahsederken bir kitlesel bir komünist partiden ve kitlesel bir sosyal demokratik partiden bunların birlikte hareket etmesinden bahsediyordu. Bugünkü koşulumuzsa bundan farklı. But the principle applies even if we're a smaller revolutionary organization of saying to try to build movements involve a range of people that are open to reformist and moderate organizations to work together on a shared goal. Ama prensip yine bugünkü koşula uygulanabilir bir prensip aslında. Bir sürü farklı kesimden, bir sürü farklı görüşten insanı barındırabilen bir hareket kurmak gerekiyor. And when we started UCFR in Catalonia, we started with individuals supporting it, and then those individuals pulled in their organizations. Mesela UCFR'yi kurduğumuz dönemde insanlar önce birey olarak katılıyorlardı ama ardından ait oldukları grupları da kampanyanın içine dahil ediyorlardı. And so I don't know the situation in Turkey, but I'm sure there are many different
issues where it will be possible to build united fronts, even from modest forces, to actually fight, to lead real struggles in the real world, and then in turn also convincing people and showing people that revolutionary politics can have an effect in the real world. Tabii ki Türkiye'deki koşulları bilmiyorum ama mutlaka Türkiye'de de karşısında insanları birleştirebileceğimiz şeyler, sorunlar mutlaka vardır ve bu hareketlerin içerisinde devrimci siyasetin de gerçekten hayata etki edebileceğini göstermek mümkün. Okay, that's all. Şimdilik bu kadar. Güncel siyaset, kültür, işçi, kadın, çevre, göçmen ve LGBT artı haberleri ve Marksist teori için Marksist.org'u takip edin.